Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa barik ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syurafai ahli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Acara pengajian mingguan kita pada siang hari ini, di minggu yang terakhir di bulan suci Ramadan, dan insya Allah untuk setelah pengajian ini kita akan lagi ke jadwal yang biasa di setelah selesai salat subuh. Tapi setelah selesai Lebaran Topat, kita akan buka di minggu pertama setelah Lebaran Topat di waktu subuh ini. Untuk pengajian sebelumnya, seperti biasa, dari pembacaan Fatihah, Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Wa alihi wa ashabihi wa kiram ajma'in. Al-Fatihah. Ya. Sahib tariqatil Hizbi Maulana Muhammad dari Siwan Sayyidina. Masih sunnah dating Allah dan Rasulullah Muhammad lagi dan Rasul. Wa li usulihi wa furu'ihi wa li muhibbihi al-Fatihah. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. Yang pahit baru lihat. Oh. إلى قريب بدني والنصر على مدى الانتصار الوطن في جميع الأشياء. الفاتحة. Allah. ومؤسسها وأزواجها وذريتها ومجالسها ومدارسها ومعاهدها ومكتبتها وجميع أعضائها. الفاتحة. Kemudian Fatihah untuk kita semua, kita semua tetap dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang di taatillah, diberikan rezeki yang banyak dan barokah, dan mudah-mudahan kita semua kembali untuk dipertemukan dari bulan suci Ramadan kepada tahun-tahun yang akan datang. على هذه النية بسر الفاتحة. بسم الله. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأصحاب القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Kemudian untuk semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia maupun yang masih hidup, yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan segala amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa-dosanya, selalu mendapatkan siraman rahmat, maghfirah di dalam kuburnya, dan mudah-mudahan kuburnya dijadikan menjadi taman di antara taman surga. Yang masih hidup, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang di taatillah, rezeki yang banyak dan barokah, mati dalam husnul khatimah, masuk surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، أن تعمرنا وتطلعنا لنا بذكرهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم استر لشيخ أهلنا ببركة علمه. اللهم استر لشيخ أهلنا ببركة علمه مني. اللهم استر لشيخ أهلنا ببركة علمه مني. Kemudian langsung pengajian mingguan ditutup dengan doa yang akan disampaikan oleh Muhtaram Ustaz Agus Subyati, PH, SAG, MPD. Pada beliau dipersilakan. Apa? بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كمالك. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian mingguan ba'da subuh, namun karena bulan suci Ramadan, kita laksanakan menjelang waktu zuhur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji beserta syukur, silaq berucap puji syukur nike kunjung Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur bilung. Hingga dengan nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami, leq jelo niki, jelo yang ke-27 di dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, masih dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq mangkin dan seterusnya, termasuk dicatat sebagai golongan hamba-hamba Allah yang tekun istiqomah dalam berbuat bagus, tekun istiqomah menjalankan ibadah hingga akhir hayat kita nanti dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat, samun harap pangeran jelo kiamat, yakni syafaat beliau syafaatul kubra dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah shaimin shaimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiang teringat isi pengajian Bapak Tuan Guru Haji Zaini Abdul Hanan berapa tahun silam membahas tentang kitab Taharatul Qulub. Beliau tiang kutip isi pengajiannya dan mengikuti pengajian beliau dulu bahwa manusia niki tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa taala empat macam golongan manusia. Di dalam kitab Taharatul Qulub dijelaskan bahwa pertama manusia tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa taala niki semata-mata untuk berkhidmat, mengajarkan agama, melakukan amal ibadah, dan tentu beliau akan menjadi isi syurga. Berkhidmat di umatnya masing-masing, yakni mbe ie golongan manusia saq pertama niki, jamaah sekalian, yakni para nabi, anbiya wal mursalin, wali-wali Allah, orang-orang saleh dan dengan-dengan beriman. Nah, niki golongan manusia pertama. Saq kedue, manusia tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa taala tame dalam surga, laguq ndeqman sempat ibadah. Nah, niki golongan manusia saq kedue. Allah jariang manusia niki, golongan manusia saq kedue niki tame surga, laguq ndeqman mauq beribadah. Mbe ie, jamaah sekalian? Maraq enten tukang sihir Firaun laeq. 30.000 tukang sihir Firaun melawan Nabi Musa alaihi salam. Nah, karena mengakui kekalahan, tukang sihir-sihir Firaun niki yang jumlahnya di dalam kitab niki 30.000. Merasa kalah, langsung dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mengakui Nabi Musa alaihissalam jadi nabi dan rasul. Beriman. Nah, pas dia mengkah beriman, selesai mengucapkan syahadat pada waktu itu, Allah Subhanahu wa taala memanggilnya atau meninggal dunia 30.000 ahli sihir Firaun yang beriman pada zaman Nabi Musa. Ndeqman sempat beribadah, laguq dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki golongan manusia saq kedue. Manusia saq ketelu, jamaah, yakni manusia tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa taala, laguq ndeq beriman. Dan dia tidak masuk surga, justru ia menjadi penghuni neraka. Dia dengan-dengan kafir. Nah, niki, lamun dengan kafir, ndeq mele beriman, ndeq jadi isi surga, justru ia jadi isi neraka. Kekal di dalam, khalidina fiha abada. Kekal di dalam api neraka niki disebabkan karena ndeq naraq iman. Nah, niki ya golongan manusia saq ketelu, yakni orang-orang kafir, orang-orang yang menutup diri. Ya, dia tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang sudah menjadi sunatullah. Tejariang golongan manusia araq jari dengan beriman, araq jari dengan kafir. Ya, jari isin api neraka. Terus saq keempat, jamaah, manusia tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa taala, ya, berbuat, beribadah di dunia, namun pada akhir hayatnya menjadi su'ul khotimah. Nauzubillah min zalik. Jadi ia awal dengan pecut, namun leq akhir hayat justru dia mati dalam su'ul khotimah. Nauzubillah min zalik. Seperti kisah yakni sopoq ulama, mantan ulama silaq, yakni kisah Barsiso. Niki Barsiso kan leq akhir hayat su'ul khotimah. Mula dengan alim, dengan soleh, beribadah luar biasa. Lalu pada akhir hayatnya, napi yang terjadi? Digoda oleh seorang wanita, dia berzina, dia membunuh, Awalnya niki berawal dari minuman, minuman keras. Nah, niki awal bersisa niki. Meremehkan dosa yang menurut ukuran masih sempatnya bertobat karena tergiur oleh seorang wanita. Ya, pas demi nuah bedait kance dengan nine seno, muye uninane lamun sanggup, lamun mele ja minum minuman keras. Coba julu. Goda. Akhir, tapi yang terjadi ini juga godaan setan. Akhir dia menah minum minuman keras, mabuk, akhir berzina kance dengan nine niki. Nah, waktu saq berzina, tedait isiq dengan. Nah, siq merasa malu mungkin, ya, teceritaan dan berbuat niki, mate engke dengan saq dait niki. Kan ini berawal dari minuman keras. Berzina, terus mbe mate dengan, nah, apa yang terjadi? Pada akhirnya dia diejek oleh setan. Aku telah merasa menang. Dan engkau bersisa sekarang menjadi orang yang rugi. Sekian puluh tahun kau beribadah, ternyata bisa hilang, imanmu bisa melayang dengan waktu sekejap. Nah, niki ya, saq lenge lalo searan minum minuman keras. Minuman keras niki dengan awal pangkal dosa yang menimbulkan efeknya begitu banyak. Silaq berembing kali searan bersisa niki. Sorban doang maq beli kung dare lah ukuran sekali. Namun pada akhirnya apa yang terjadi? Nah, niki, ya ampun, tenunas, jamaah. Tenunas oleh awal terjadi dengan pecu, pada akhirnya juga menjadi mati dalam keadaan husnul khotimah. Karena kembe, kadang sering tiang sampaikan, leq akhir hayat niki ya toq paling lueq timbul fitnah, terutama kenyeke saq sakaratul maut. Dan niki harus hati-hati waktu saya cabut nyawa menghadap Allah Subhanahu wa Taala, di sana akan banyak godaan, ya, fitnah yang terjadi disebabkan karena setan yang terus mengganggu. Ya ampun, tiap waktu, tiap saat kan itu penunasan. Adeq saq mati dalam keadaan husnul khotimah. Akhir hayat niki mengucapkan kalimat terakhir, sendeqman ruh nyawa tesugur oleh awak niki, ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan, jemaah sekalian. Untuk nika, niki akan menjadi pelajaran buat kita. Terus yang kedua, pada akhir Ramadan niki perlu kita saling mengingatkan bahwa napi ruang kebiasaan saq wah tegawe selama bulan suci Ramadan niki tengiring pertahanan. Bila perlu kita tingkatkan kebiasaan-kebiasaan salat berjamaah, tepat waktu, tuntut ilmu, mbe taoq pengajian terus. Nah, niki pas demen pasca Ramadan, demen wah Lebaran, pertahanan cara-cara kebiasaan saq wah tegawe selama bulan Ramadan. Mungkin ibu-ibu, bapak-bapak, selama bulan Ramadan niki wajib qiyamul lail, salat malam. Nah, dende saq pas demen selesai Ramadan, terus abot. Abot tetures. Abot gawe salat-salat sunat. Padahal lamun selama Ramadan ya luar biasa. Salat tarawih. Kan niki di dalam salat tarawih niki adalah merupakan pelajaran yang betul-betul berharga. Adeq saq ie jari kebiasaan gawe salat-salat sunat di luar bulan Ramadan. Terus membaca Al-Quran, tadarus Al-Quran. Ini sekedar bulan Ramadan doang, rajin baca Quran. Laguq biasang diri, silaq. Lamun tuah memiliki tekad kuat, berazam, mana-mana sejuz sejelo, silaq. Terutama ibu-ibu, bapak-bapak saq ndaraq kesibukan. Ya, mancaran araq waktu demak Al-Quran, mun ndeq bau sejuz, ya, mana-mana sumuk atau selembar. Nah, laguq niki yang kita dawamkan terus-menerus, insya Allah. Nah, ini termasuk, ya, orang yang membaca Al-Quran niki besok pada hari kiamat akan memberi syafaat bagi orang yang membacanya. Ya, Al-Quran sendiri akan memberikan syafaat. Ndaq doang termasuk golongan dengan-dengan atau sopoq dengan nine dijelaskan dalam Al-Quran, dengan nine saq susah payah tiap saat, tiap jelo memintal benangnya. Laguq memalik sedaq, ndeq bine maraq misal dengan bejait, wah solah-solah jaitan malik sedaq. Dan niki disinggung di dalam Al-Quran. Napi kenen jamaah, kebagusan saq wah tegawe selama Ramadan niki ndaq tesedaq. Ndaq justru pas demen luah bulan Ramadan, justru kita lebih banyak melakukan maksiat. Nauzubillah min zalik. Nah, lamun ndeq bau tingkatan, ya, mana-mana tepertahanang lah kebiasaan-kebiasaan niki. Udah niki jamaah sekalian, untuk mungkin tahun ini Bapak kelihatannya laguq lemaq doang tindeng, lemaq doang ikuti sidang isbat. Leq bulan puasa niki kita akan berlebaran sama dengan saudara-saudara kita yang Muhammadiyah. Yakni tanggal berapa leq jelo Rebo niki? Nggih, sesuai dengan diprediksi oleh banyak pihak, walaupun saq ndeqman sidang isbat, jadi mangkin jaq bareng te lebaran. Cuma wi berbeda te mulai puasa. Laguq ndaq saq ampure tang niki bukan kita gibah, tapi ini adalah merupakan jadi pelajaran untuk tiang pelungguh sami. Sebagian orang terlalu napi aran, paham napi unin teparan, mangkin saq viral leq HP, leq YouTube niki, saq pejuluq tin lebaran wi leq Jumat. Nah, niki ruen paham laguq ternyata lueq dengan ikuti saq maraq niki. Nah, alhamdulillah, leq tiang pelungguh sami leq Lombok jaq syukur. Coba mangkin di Jawa niki banyak paham. Namun ye unin demen ketuan napi alasan de Pak Kiai. Ampun de jangke lebaran bejulu. Oh, wah telepon Allah. Mun telepon Allah. Ya Allah, mu piran ke lebaran? Nane tanggal 29. Muk tejawab langsung lebaran, oke, tanggal 5, karena ini dijawab siq Allah. Nah, niki. Ini juga satu sisi sebenarnya, kalau pemerintah mau tegas, pihak-pihak terkait mau tegas, seharusnya dipanggil. Kan, karena niki akibatnya merusak akidah keyakinan umat Islam yang lain. Nah, kalau mun sabe anu lalu, napi aran terlalu jauh menyimpang, darah be nu sejelo doang tau beda nu. Lamun tiang pelungguh sami yang paham Ahli Sunnah wal Jamaah jaq, lah santer si teboas-oas. Muni jengke lime jelo silaq. Nah, araq endah paham saq enggak enten ngukur aiq laut. Umbak segara niki kan. Ya si ngukur ndeq ne mengikuti napi aran untuk ru'yat. Ru'yatul hilal, melihat bulan, laguq aiq laut. Ya mun ongoq, lamun nah berembeh ke mun, mungkin ya sin paran enten, wah lebaran, wah langsung lebaran. Nah, niki. Nah, hal-hal maraq niki perlu ya untuk kita berikan pencerahan jamaah, jangan sampai terjadi hal-hal yang kadang bisa tergerus keimanan kita, tergerus keyakinan kita. Ya pun alhamdulillah. Leq bilang taoq, ya to tajas ya. Bapak-bapak tuan guru kita, tiap masjid, tiap majelis taklim, bukaan pengajian. Adit saq ndeq salaq langkah, ndeq salaq jalan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hal-hal saq perlu tegawe. Jadi lemaq pas demin hari raya Idul Fitri. Kesunahan-kesunahan sendeq teman solat hari raya. Bahkan di dalam kitab dijelaskan sendeq teman taek hari raya perlu tiap peringat mungkin araq semeton jari saq ndeqman laksanaan kewajiban berupa zakat fitrah. Sang naraq laguq alhamdulillah, ya, leq tiang pelungguh sami leq sekitar Enjer, Puyung, insyaallah Andong dan sebagainya, sesuai dengan napi yang sudah ditinggalkan oleh guru kita almarhum Bapak Tuan Guru Haji Jamiluddin Azhar. Ya, niki kita masih pertahankan, Walaupun mungkin ada kekurangan, tentu kita yang sebagai generasi penerus kita sempurnakan. Nggih. Jadi mangkin lueq paham berkembang kaitan tentang masalah zakat fitrah niki. Leq jelo Jumat saq wi, alhamdulillah, niki yang dibahas di kantor Kementerian Agama panjang lebar, berdiskusi kaitan tentang batasan-batasan saq kanggo terima zakat, baik zakat mal maupun zakat fitrah. Terutama yang menjadi sorotan niki adalah gharimin. Gharimin niki adalah orang yang dililit hutang. Ye saq termasuk bagian berhak menerima zakat. Laguq araq laguq. Gharimin saq mbe dengan saq telilit utang saq mbe model. Nah, niki yang diperdebatkan. Akhir tiang sering bercanda dengan teman-teman. Lamun te ndeq tao batas sine mbe kenang gharimin, tiang bilang kemarin, selaput niki walaupun jari pegawe, nengkilat sepatu laguq selaput. Pokok tiang yakin, coba cek leq bendahara, 100% wah ndeq naraq gaji tulak. Ya berutang doang. Mau berembe? Ya berutang. Ae selapun. Ya tetu lalo. Laguq embe saq paran aran gharimin yang berhak menerima zakat? Apakah kita yang termasuk pegawai-pegawai niki, tiang bilang? Bukan. Ndeq termasuk. Saq kenen gharimin niki dengan saq lalo pete utang jari sangun bebuka nyaur atau jari sangun untuk makanan anak istri. Jari sangun ibadah silaq. Laguq kan kebanyakan mangkin dengan berutang siq beli mobil. Walaupun siq beli utang, laguq siq beli mobil, ya ndeq berhak. Karena mampu setor tiap bulan, misalnya ke 15 juta. Bahkan ngotot, wah, aku kan ni dengan termasuk dililit hutang. Kembe ampoq de berutang, wah, kenyalek kui. Nyalek kan sana. Ndeqman termasuk. Ya, yang dikatakan oleh gharimin. Ndeq semata-mata pete utang, ya jari makanan, ya jari napi aran konsumsi sehari-hari. Ya siq biaya bije jari sekolah, ya siq biaya senina anak untuk makan tiap hari, ya, untuk kebutuhan sandang pangan papan niki, nggih. Nah, lamun anu, napi aran menyimpang dari itu, jaq ndeq termasuk gharimin yang dikatakan menerima, berhak menerima zakat. Nah, niki. Terus saq kedue yang jadi pembahasan kaitan tentang hukum dengan befitrah keluar dari suatu daerah. Jari zakat fitrah niki tewajibang leq dengan saq mbe taoq puase sebenarnya. Nggih. Misal andin araq bije jari leq Malaysia, tutuq zakat tangan. Silaq. Memang ie tentu wajibang zakat. Laguq kadang ite kan lamun niki, terutama leq inaq, amaq, atau sebini anak-anak jari niki ntaq was-was bae. Arwah, alangkah sempurne. Ke fitrah ange bete. Silaq, ndeq kembe-kembe. Justru lueq ane bae. Laguq dengan zakat fitrah yang dikeluarkan di sini,